Je ne crois pas, décidément, que nous ferons ce voyage, à travers tous ces ciels qui seraient de plus en plus clairs, emportés au défi de toutes les lois de l'ombre. Je nous vois mal en aigles invisibles, à jamais tournoyant autour de cimes invisibles elles aussi, par excès de lumière. À ramasser les tessons du temps, on ne fait pas l'éternité, le dos se voûte seulement, comme aux glaineuses. On ne voit plus que les labours massifs et les traces de la charrue à travers notre tombe patiente. Il est vrai qu'on aura peu vu le soleil tous ces jours. Espérer sous tant de nuages est moins facile. Le socle des montagnes fume de trop de brouillard. Il faut pourtant que nous n'ayons guère de force pour lâcher prise faute d'un peu de soleil et ne pouvoir porter sur les épaules quelques heures un fagot de nuages. Il faut que nous soyons bien naïfs pour nous croire sauvés par le bleu du ciel ou châtiés par l'orage et par la nuit. Mais où donc pensiez-vous aller encore avec ces pieds usés ? Rien que tourner le coin de la maison ou franchir de nouveau quelle frontière ? L'enfant rêve d'aller de l'autre côté des montagnes. Le voyageur le fait parfois, et son haleine, là-haut, devient visible, comme on dit que l'âme des morts. On se demande quelle image il voit passer dans le miroir des neiges, luire quelle flamme, et s'il trouve une porte entr'ouverte derrière. On imagine que dans ces lointains, cela se peut, une bougie brûlant dans un miroir, une main de femme proche, une embrasure. Mais vous, ici, tel que je vous retrouve, vous n'aurez plus la force de boire à ces flûtes de cristal. Vous serez sourd aux cloches de ces hautes tours, aveugle à ces phares qui tournent selon le soleil. Piètre navigateur pour une aussi étroite passe. On vous voit mieux dans les crevasses des labours, suant une sueur de mort, plutôt sombré qu'emporté vers ces derniers signes fiers. Je ne crois pas, décidément, que nous ferons encore ce voyage, ni que nous échapperons au merlin sombre une fois que les ailes du regard ne battront plus. Des passants, on ne nous reverra pas sur ces routes, pas plus que nous n'avons revu nos morts ou seulement leur ombre. Leur corps est cendre, cendre leur ombre et leur souvenir, la cendre même, un vent sans nom et sans visage la disperse et ce vent même, quoi l'efface ? Néanmoins, en passant, nous aurons entendu encore ces cris d'oiseaux sous les nuages, dans le silence d'un midi d'octobre vide. Ces cris épars, à la fois près et comme très loin. Ils sont rares parce que le froid s'avance telle une ombre derrière la charrue des pluies. Ils mesurent l'espace, et moi, qui passe au-dessous d'eux, il me semble qu'ils ont parlé. Non pas questionné, appelé, mais répondu. Sous les nuages bas d'octobre. Et déjà c'est un autre jour. Je suis ailleurs. Déjà, ils disent autre chose ou ils se taisent. Je passe, je m'étonne et je ne peux en dire plus.